Sustia, qui celi pandis hostio, bella premon hostilia, Bor per auxilium unitrinoque Domino sit sempiter na gloria qui vitam sine termino nobis non et in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. all praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niyamong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Nama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, Umaw asin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa Ang langit. samong kakanon sa roal daw itaw mo sa muyangon niya, nasin patawadon mo kami kan samon mga kasalan. Siring na pinapatawad nga mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit gikan, Umaw asin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo, pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, nanin Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, Umaw asin salamat sa imo sagkod paman. pagumao na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring ang pag-umaw sa kainot-inoti panggayo ngal daw sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, Patawara kami kan samon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gapos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga itukan sa imong pagkaherak. Anenot na mapugmaho na misteri ang pagbareta nin Anghel ki Maria. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahonan ngaran mo. Mapasamoy ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw itaw mo sa muyangon nga, nasin patawadon mo kami kan samon mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa marawot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinarok ka karahay sa bababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin ses. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin ses. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa bababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pagumao na namaan, aki pati na ni Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipo kan sa imong pagkaherat. Ani kaduang misteryo ang pagsungko ni Maria sa sayang pinsan na si Santa Isabel. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral daw itaw mo sa muyangon niya, patawaron mo kami kan samong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asing nari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamaan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamaan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking sa Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umawon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umawon ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kain at tinuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipokan sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang pagkamundag ni Jesus sa Belen. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon, sa rual daw itao mo sa moyangon niya, nasin patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami, pagdaraha sa sugoton, diagawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin ses. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siringgang pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Isus ko, patawara kami kan samon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nang gayo na nga ipokan sa imong pagkahera. Anik apat na misteryo ang pagdulot ni Maria kay Jesus sa templo. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral dawit o sa muya ang niya, patawaran mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamaan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamaan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamaan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamaan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamaan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamaan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamaan makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imo mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imo mahal na aking sa Jesus. Pagumaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumaw ng Diyos Amahan, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw, sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahera. Ani kalimang misteryo ang pagkawara ni Jesus, asin pagkakuasaya sa templo. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sarwal daw itao mo sa moyangon niya, nasin patawadon mo kami kan samon mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin ses. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin ses. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sinurok pa karahayan si mang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumana na maan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw, sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasala, nigtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nang gayo na nga ipukan sa imong pagkahirak. Tara Santa Maria ang Rayna, ang pagkahirak. Tara kabuhayan asin kanisan, ika ang pinanarigan niya mo. Ika ang inaarang niya mo ng mga isinobol na akin ni Eva. Ika ang pinag-aaghan niya mo ng mga pinagbabako asin na nanangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo lilinya kami kan mga matamong mahihirakon. Asin pagkatapos kaining pagsubol sa muya, ipakita mo sa mo ang sa imong mahal na aking sa Jesus. O mahirakon, o maunggayon, o mahamiso na Berhen Maria. Ipamibi mo kami santay na aning Diyos. Tanganin papagkanigoon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, ang sa imong bugtong na aki, hulikan sa imong pagkanitaw, pagkagadanasin pagkabuhay liwat. Binalukat para sa muna ang balos na iyo, ang buhay na daing kasagpuran. Nangangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo ng kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Berhen Maria, masunod lugod niya mo ang sendang mga katukdoan. Asin makamtan niya mo ang sendang kapanugaan. Huli man sana kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngaran ni Ama, Aki Diyos, Espiritu Santo. Amen. Aluhod po. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Diyos marina aga sa indo ka boss mga tugang. Ngunyan aldaw na Lunes sa ika-29 semana sa ordinaryong panahon. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misang ngunyan ang mga intensyon pasasalamat
for the birthday blessing of Glicerio. Pasasalamat tinudulot ni Glyza May Mirabuna. Special intention tinudulot ni Mrs. Peck Tagle, asin para sa kapahingaluan kan mga kalag ni Alodia, Udina, Randolph, Henry Jr., Rodolfo Sr., Glenda, Roberto Sr., Vicenta, Antonio, Melit, Remedios, Marta, Jeremias, Domingo, Ruben, Natividad asin Uldarico, Samuel asin Otelo Sr. Matindog na po kita gabos. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, kamo gabos na uya sa kinaban. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Sangaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurangnan pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamanasin daing kasagkoran, borabod nin kapangyarihan asin karigunan, tabangi kaming makapaglingkod sa imo nin maugma, tanganing maarog mi si Kristo na sa imong aki sa mong kagurangnan, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paginanyog kan mga babasahon. Enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kaito kamo mga gadan, huli kan sa indong mga kasumbikalan, asin kasalan. Kan kamo nagsusunod sa gawi kaining kinaaban. Kan kamo nagkukuyog sa prinsipe nin maraot, nakapangyarihan. Ang Espiritu na yaon sa mga masumbikal, kitagabos kabilang maninda kaito. Huli ta sinunod ta ang mga hurot, nin sa tong laman, kinuyog ta ang mga kamauutan, asin kahagadan, nin sa tong hawak, asin isip. Kaya maninigong anggutan, ning Diyos siring kang ibang mga tao, alagad ang Diyos mayaman sa pagkahirag, kaniguan nagayo ang sa iyang pagkamuot sa to, kan kita gadan, huli kan sa tong mga kasumbikalan, binuhay niya kita kay iba ni Kristo,
Huli kan pagkaugay na ini, nin Diyos, kamo ilinigtas. Binangon niya kita, asin pinatukaw sa kalangitan, kaiba niya diyan ki Kristo Jesus. Ini ginibo niya, tanganing ikapahiling sa mga maabot na panahon. Huli kang karahayan niya para sa sato, diyan ki Kristo Jesus. Ginibo niya ini tanganing ikapahiling sa mga maabot na panahon. Huli kan karahayan niyang ini para sa sato, diyan ki Kristo Jesus. Na daing sukol na kayamanan an sa iyang grasya. Sa bagsikan sa iyang grasya, kamo ilinigtas, huli sa pagtubod, bakong huli sa anuman nagibo nindo. Kaya mayo ninsi man na makakapaabaw-abaw, kitagabos gibo nin Diyos. Linalang niya diyan ki Kristo Jesus para sa mga gibong karahayan, poon sa kapinunan. Binuot niya kita mabuhay sa mga gibong karahayan. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpukan gabos. Linalang kita nin Diyos, sa diri niya kita. Linalang kita nin Diyos, sa diri niya kita. Ang Diyos iyo ang satuyang kagurangnan, siya ang satuyang kaglalang, sa diri niya kita, kitaan sa iyang banwaan, banwaan na sa iyang inaataman, simbag po. Linalang kita nin Diyos, sa diri niya kita. Malaog kita sa iyang mga pintuan, magpapasalamat kita. Malaog kita sa iyang simbahan, mag-awit nin kaumawan. Magpasalamat kita sa iya, asin umawon ng sa iyang ngaran, simbag po. Linalang kita nin Diyos, sa diri niya kita. Marahayon ang satong kagurangnan, ang sa iyang karahayan, magdadanay sa good paman, ang sa iyang pagkahirak, para sa gabos na kapagarakian, simbag po. Linalang kita nin Diyos, sa diri niya kita. Matindog po kita para sa Rukyaw kang Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Umawon ang Diyos, alleluia. Umawon ang Diyos, alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong Espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Saro sa katawuhan, nakiulay kay Jesus. Maestro, taramiman an sakuyang tugang nahirasan ako kan pamana. Si Jesus nagsimbag, katuod si Isay ang nagibos ako na hukom o nagsugo na maghiras kan sa indong pamana. Dangan nagsabi sa inda, maglikay kamo sa gabos na pagkaara. Mayaman man ang sarong tao, alagad ang buhay dainas sa mga kayamanan. Dangan inusip ni Jesus ining parabola. An mga daga nin sarong mayaman nagtaonin marhay na ani. Sa iyang pinag-isip-isip, ano ang gigibuhon ko? Dahil akong masasarayan kan gabos kong inani. Asin nagsabi, inian sa kong gigibuhon. Uulagon ko an sa kong mga tambubong, mapagibo ako nin mas dakula, asin duman ko sa sarayon an gabos na inani
asin rogaring. Dangan masabi ako sa sakuyang sadiri, dakul kang nasasaray para sa halawig na panahon, mapahingalo na ako, makakan, mainom, mag-ugma. Alagad ang Diyos sasabihan siya, lulong, ngunya na banggi, babawion ko an sa imong buhay. Para sa kiisay an sa imong mga sinaray. Inian mangyayari sa nagpapayaman sa sadiri, asin dai nagpapayaman sa atubang nin Diyos. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Sa diwat mga tugang Diyos marahay na aga sa sain tugabos. Sa satuyang ibanghelyong ngunyan, nadangog niya to ang pagdulok kan sarong tawo sa kagurangnan, tanganing gibuhon siyang arbiter sa problema nindang magtugang manunungod sa mana. Mga tugang sa sitwasyon na ini, nahiling kan kagurangnan na may pinag-uugatan na masararom na problema an magtugang. Kaya nga ni siya dinulok kaining sarong parte, tagayod dai na sinda nagkakasinabutan. Dahil na sinda naguhurod bilang magtugang. Kaya pinagmarhay niya na si Jesus iyo ang magsettle kan sa indang problema. Nahihiling ni Jesus na may salang disposisyon o ugali an lambang parte. Ini mga tugang iyo an pagkaara. Kaya ini man ang naging paagi ni Jesus, tanganing tukduan an mga yaon duman na maglikay sa siring na ugali. An ugali nin pagkaara. Ninhuritaan buhay kan tawo da ilang dapat nakadepende sa mga material na bagay na yaon sa iyang kamot. Mga bagay na kadaklan na beses nadidipisilan kitang butasan. Mga bagay na minsan dapat niya itong gamiton para sa satuyang karahayan, alagad iyo an minauripon sa sato. Kaya inusip kan kagurangnan an parabola kan mayaman na nagkaigwanin marhay na ani sa iyang daga. Sumayaman madunong, asin madiskarte. Ninhulita dai na kasya sa iyang sadit na tambubong, ipapaulag niya tanganing magpagibo. Nin mas dakula tanganing duman niya isaray an mga inani asin pagrogaring niya. Alagad mga tugang duman siya nasala sa huring parte kan parabola. Mayo manin problemang magsaray ka. Pero itong isipon mo nakampante ka na, naan sa imong gigibuhon, ninhulita ika, napapalibutan nin kayamanan iyo an
pasiram sana sa buhay. Minsan, nalingawan na niya na ang buhay niya temporaryo man sana. Mga tugang ining parabola nagpapagirumdum sa satuya na daiman problema an maglapigot o maghinguwa sa buhay na ini. Alagad dailugod ini an maging focus niya to. Nagarubaga sa gabos na aldaw kan buhay niya to kaipuhan ta an magpayaman o magkakwarta. Daing problema mga tugang an maginguwa. Alagad daita man lugod malingawan an pagtipon manin kayamanan para sa kahadean ni Diyos, para sa kalangitan. Sabi sa Salmo 90, versikulo 10, 70 taon ang lawig kan sa tung buhay, o gayod 80 kung kita makusog. Halagad mga tugang, daita pag-isipo na iyo na ini. Taminsan nga ni nasa 30 o 40 an edad. Pag oras mo na. Daita ara mga tugang kung noarin sa satuya, maabot ang kagadanan. Kaya habang yaon pa kita sa kinaaban, lugod i-balance niya to an satuyang buhay. Nagtatao nin enerhiya o kusog para sa mga pangangaipon niya to sa kinaaban na ini. Alagad dai nakakalingaw na itauman ang satuyang sadiri para sa Diyos, asin para sa satuyang kapwa. Kung iisipon itong lalaki sa parabola, sa kadakol kan sa iyang ani, pwede man niya kuta ng ihiras an sa iyang mga inani. Tanganing makatabang siya sa iyang palibot. Alagad an mas nangurog sa iya, iyo an sa iyang kapasluan, an pagiging makasadiri. Tandaan ta na anuman ang pinagparahinguwahan ta sa kinakbana ini, pag uminabot naan sa tuyang panahon na maghali kita, daita man iyan madadara. Nag-abot kita sa kinakbana ini, namundag kitang huba, mayo kitang pagsadirikan kita namundag. Asin mabalik kita sa satong pinaghalian na mayo man kitang madadarang material na bagay. Balansihon ta ang buhay, pisikal, pinansyal, siring man ang buhay espiritual. Naghihinguwa para sa material na bagay, alagad naghihinguwa man para sa langit nun na kayamanan. Pinapagirumdum kita kan Ebanghelyo ni San Mateo, na dai ka mo magtipo din kayamanan para sa indodigdi sa daga, na kung sain igwanin bukbok asin takla na nagraraot sa kaigwanin mga parahabon.
kundi magtipon kamo nin kayamanan sa langit, na kung sain mayo nin bukbok, takla o parahabon. An sa tung kayamanan sa langit, matitipon susog sa satuyang pagsabuhay, kan katuktuan, pagsaksi, asin paghiras, kan anuman na biyaya na itinatao sa sato, kan kagurangnan. Matindog po kita para sa pamibi nin banwaan. Pangatugang idulot ta sa Diyos ang satuyang mga pangangaipo. Hagadon ta sa iya na panoon niya kitanin pagkamaot, asin ibahan kita sa dalanin katalingkasan. Ang satuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang Santo Papa Francisco, gabos na mga obispo, kapadian, asin mga diakono, tanganing padagos din ng tawanin doon ang pagsimbag sa mga problema sa moralidad asin pagtubod, mamibi kita. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na lideres sa bilog na kinaban, na sa indaman lugod na labanan ang pagtios sa paagikan pagpaurog sa karahayanin kagabsan, mamibi kita. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Para sa katawuhan sa bilog na kinaban, na sa indaman lugod na isikwal ang karatan, asin paurugon ang karahayan, mamibi kita. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nagtitios, nagihelang asin nasa kahurasahan, na sa indaman lugod na mahiling ini bilang pakisumaro sa pagsakit kan sa iyang aki, mamibi kita. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Para sa sato, gabos, dauya sa misang ini, na ilikay kita sa anuman nakatibaadanin kasaalan, mamibi kita. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Ama, inagaw mo kami sa kagadananin kasaalan, padagos mo mandugod kaming ilikay sa karatan, tanganing kami magin maninigong mag-ako kan sa imong balaog nin kaligtasan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Katoninungan, iwinawalat ko, ansa kong katoninungan, sa indo'y tinatao, magdanay ka mo sa ko, sa induan kaugman ko. Ako anatang makipagulian, ansa kuyang pagkamot, sa indu itinatao. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sako, asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on man lugodnin kagurangnan natang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na kagurangnan, ako ay ning samong atang tawan samo, an sa imong pagkamuot asin kapatawadan, tabangi kaming maglingkod sa imo sa bilog ming buhay, huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso, Itaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakadigtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa pagkamuot siniselebrar mi an sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaiba kan gabos na santo sa sin angheles, sarabay kaming naguomaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Malhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ambon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabo sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos doon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na iyaon sa langit, papadalon ang ngaran mo,
Magdatong an kaharian mo, mangyari an buot mo sa dagat na insiring sa langit. An sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imon kahadayan na sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaboronyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami ning katuninongan. Maluhod po. Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa nasin sa kong kalagno umayan. Kagurangan Hesu Kristo, namutan mo si mong banawaan sa Eucharistia itinaon mo ang pagkamoot asinan buhay sarong tinapay sarong banawaan sarong hawak nin kagurangan ang sakramentong mamurayon sa tuyang kamutan asin ako sarong tinapay sarong banwaan sarong hawak din kagurangan ang sakramentong mamurawayon sa tuyang kamutan asin ako. Matindog po ang gabos. Mamibi kita.
Kagurangnan, huli ka ining Eukaristiya na samong inako, tukdoi kaming magmaimbod sa imo, asin maglakaw sa dalan pasiring sa buhay na daing kasagkoran, inihinahagad mi huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Sinsya sa imong espiritu. Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalan ning kinaban, si Jesus daron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya daron niya tungon niyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya daron niya tungon niyan.